Kantos tanggal 10 Oktober warsa 2017, logistik sané wénten ring 10 genah pengungsian ring Kecamatan Rendang kajantenang kantun akéh. Nanging kawéntenan penampungan toya bersih dahat kabuatang inggihan sané kaanggén maretengan wiadin kaanggén MCK. Sakadi puniki kawéntenan pusat penerimaan logistik majeng pengungsi sané wénten ring wewidangan Kecamatan Rendang. Wénten makudang-kudang pegawai saking kantor Camat Rendang wiadin petang kantor désa sané wénten ring Kecamatan Rendang. Karemba para relawan, midabdabin kawéntenan logistik sané jagi kaicén majeng para pengungsi ring petang désa sané wénten ring Kecamatan Rendang. Tiosan karauhang saking pos pusat Tanah Ampo, logistik taler wénten pinaka wantuan relawan. I Wayan Suyarta pinaka pengelola logistik ring pos sané magenah ring UPT Dinas Pertanian Rendang maosang, kantos rahina dibi kawéntenan logistik majeng makudang-kudang genah pengungsian ring Kecamatan Rendang kantun akéh. Yadiastun asapunika, kantun kabuatang genah penampungan toya bersih sané kaanggén maratengan wiadin sané kaanggén MCK. Tios ring punika kawéntenan toya minum, obat-obatan wiadin tenaga medis taler kantun kabuatang, napi malih ring sasih kaon sakadi mangkin sané seringan wénten sabeh. Yang terpenting adalah air, penampungan air, untuk air bersih dan suplainya, mungkin kendaraan tangkinya ini. Kalau gitu sih, gimana kita mengisi? Lah, kalau dari PDAM gimana selama ini? Nah, kita kan lapor aja, tapi dia kan sudah ada, PDAM sudah ada di sini. Cuma kita kan antisipasi. Ya, kadang-kadang mengalir airnya, kadang-kadang enggak. Dan kekurangan. Karena stok-stok itu kan perlu gentong itu, perlu yang besar-besar. Karena satu toilet umum kalau dikondisikan sampai 50 orang itu, berarti berapa itu kan 50 ember sudah itu. Untuk mandi, untuk cuci. Kantos mangkin sawatara wénten langkungan ring 7.000 pengungsi sané wénten ring dasan genah pengungsi ring petang désa ring Kecamatan Rendang. Gargita, Bali TV.